Wah, ada empus. Aku mau adopsi yang warna putih aja. Yang oranye nggak mau, soalnya jelek dia. Aku nggak diadopsi. Empus, kamu di sini dulu ya. Aku mau ngambil makan dulu. Loh, kok HP ku jatuh? Kamu yang jatuhin ya? Dasar kamu kucing gak tahu diri. Udah, sana kamu pergi. Akhirnya aku dikeluarin. Aku bakalan nemuin kakakku aja. Di mana ya kakakku ya? Ada empus warna oranye, bagus banget ini. Aku mau bawa pulang aku adopsi aja. Loh, ada satu lagi yang warna putih. Dapat satu pasang. Kok aku kesepian ya? Aku mau ambil empus yang tadi aja. Hah? Empusnya? Kamu sih jahat sama aku. Nggak mau aku sama kamu.